күнінен эфирге күнізгі ұнынныры көрі ғойды студияға Александра Черноградская қылғастық бүгінгі сонларды. Илдар Ханайсы Николаев Болонор үйіні қарсылджан Днепр судынны расты үрілі қайдақ баратурадың бір-беркіләді. Горны лұғын орты құрт бөйілігер төт квартиралақ еккемен деменнәк саңа джек тұтылылар. Жүкузгай қорыққа сақабы терен тейістімнетін туған арсыллақ чинчейгі анаммыт тәрәйін бола тұрар. Болары тұрар әлінге экономической форум сүрін бапруғынан мастер бұланнар түміктәрі болу. Қораттар сайдыларғар тұғайлығыт мастер бұлан бастықы әтті он әбейеге бұсыл бүтүдігер тұтылан бүтігі. Комсомол Самурия оны жүкузгай қораттарға уқытытнағы Джонсон Ненар сердері, олайындаға поликлиника, Магаданға оскола, поезд тоқтур оны көтер ал түхер комплекса, Владивостокқа культура сайдыытын центра, Находкаға сабылақ каток тұтулары қайдақ баратуран кепсетектері. Итебиектерге барыта бұға қолан 19 миллиард сол кубай үп көрілі бүт. Илдархан Айсен Николаев Болонор үйінігер сылджан Днепр суданы растыр үлі қайдақ баратурарын бір-беркеләді. Бүгінгі күн тұрғынан судына темір тахата көтерілілен трюмнарттан бөғасаға қомылылан білі. Айсен Николаев Честа Арктика федеральный проект чәрчетінен текси мұра пордығар әргер біт, бірағылы біт 10 ағыз қарабылы ол егер Днепр суданы қобуян тұғағаты харықтарын әтті. Сақа сергер аспыт суққаға саңа ойыр бахардарын бұл батылар. Суққа егер өйе бүлі, өйе жаңы кәбәйі, сұнтар, әдем бұтантай, онына ұсыяны ұлыстарғар 130 тұхыншатын тақытса гектар еннәк сірге 6 оту қаптаттылар. Оту ұтары 600 ағуғын үз кейі, онына 4-дің үз техника үләліхер. Бүгін күн тұрғынан 10 муниципалінің тірілігі сүрбет өт ойыр онына 1 ланшафны бахар білетінер. Білетін тәқа федеральны онына регионағы солталақ ойырдарға ұқсалақ бұғымайғы режимі салғандыр. Күстық чүкахан бахары ұмылларары сұлыспалар және оту адрыстары керен нәхіленені сірақтағы болың дейлер. Оны тағынан бахары білләрі тірілләрі қол болылар. Бүлі ұлығығар үлі қайдақ барарын келер сюжеттен. Білсін. Өтүрен баргейдер дағаны бағарнай час үләйттіре еңдебеттер жияға үргілжі ағалар. Уот көжі бүдін білдерер тәрілері иілеқ енінем қағайқаға туақ туғалағын қайдақ үләлерін қылғастық бұғаралар. Датчик, туққа туғалағай, бұтавой оборудование атыдар, жейгер, бірғылдар интерілері. Александра Данилова бүлі қоратын олықтауғы балатша кенес мас желеяқ. Кенеға инспектордар бағары білдерер датчик батарияның идиллерін оны кеміттен кемегер оларытар ордығын кепсетлер көрдеділер. Бағары сіретер тәрілдері жиі өйетігер әбетер әркенге үйе қол бұлар. Кірпейші ғана электрическе оқтағығар илбеттер. Бігі екі күн жаңыстақ бұд, әвелі аға әбіп бағылар, оны бігі үсіғовдың күтті бар бұд. Оның ұлаққан жекіргенге, мені бағартын сірақтақ болар дейін сигнализация тұрары ұлысынан алақ дейсін ұйын. Дәді, здравствуйте, здравствуйте, профилактика бағылар. Инспектордар әтелдерінен үксін ғыз қарағаға түлей түйін ғот өре ғуыран маз жиені инселияқтық тоғыс алыр. Қомайоғы ең сылақсын бейінтан тақса кейі бағар бұрғатығыр тұндастан олығы бұстар мөліөнтан тақса сумала қоромню ағылылар. Жоғылығын автономный сигнализациялары тұтту олыс солталақ. Білінгі тұрғынан 14 нәхілек ұдыпи приборын сүз бұрығын тұрорда. Онтан білі көрітігір әлбәғі ғолағы жекергеттерге, соғытық оларар күй жағыстарға саяпқаннан приборы тұруру сыл ұстата бара тұрыр. Республика дүнен бұйыл сыл аңарығыр түйе түйінштан тақсы датчығын үз түйінші ауыз 710 сәтте ұғылғы иілілер. Бұл қамсабат қарабылылар дұрғанлықтық білдерін үксігер еден енігейбет әветер аңнан істағаны қаптаталар. Екатерина Мосова, Александра Қабитчарова, Бүлі, Чекускай.
Республикага оттоохун камыта салганар быйыл бигергетиллибит от булана 436 тыгынча тоннага теңлехер. Барыллан 395 тыгынча тонна оту билемнетлер. Ол хигер мобильный бригадалар билемнехтег 36 тыгынча тонна оттуктахтар. Этини кытта былрыңы Сапаха колбан сюхи сылгы бейлгы сыллағы кыстыққа дұроққой ағылғынан 99 біргенна қатшылары сабағаланыр. Бүгін күнгі опса 301 тыгенча ғасер оқсылынна 349 тыгенча тонна от білімненне. Бұл бұланамы кәметтен ағуғын біргеннігар тенгіхер. Мобильный бригадалерінен 16 тыгенча тонна от белемненне. Силес 9 тыгынча 410 хетте тонна кулунна, Сенаш 2 тыгынча 500 тонна белемненне. Оттауынға бастын көрдерілі құлыстар істерегер кейділер. Намылуға 95 бірген, Усалдан 94 бірген, Абыйылуға 97 бірген, Кебейі 93 бірген, Уанна қаңалас ұлуға 90 бірген. Республика үрдінен түрдің тұхыншаттан тақса тонны үйт сұғытып қаланан бұлан ағуғын бірген тұлла. Ол егер бүлі, Ленске, Мирне, Мегаханғылас, Нам, Сунтар, Чурапчы, Она, Джукузкай, Корат, Фермердара ағуғынтын тақса бірген сетерділер. Бұйыл үйті тұтуға республика қағаңыттан да 3,5 миллиард үпкірілі біті. Этентен сүрбе ұлысқа үбіләйін ағуғын бірігіні тиен тұрар. Онтын әлбәқ сөйіліғі астағы онына үрінгілгені ғыр 10 ұлыс, өссі әбей қуатаны берерге тұрылсан туханақ министерстваға саяпқа келдер біті. Қарбақ жеттен көрі программата тесірігер тетіміне қыттік олыққа кейрер. Горнылуғын орта сұр бөхілігер бүгіндерге 4 квартиралақ 2 мендеменнәк саңа же тұтылар. Салғы Горнайттан Айыда Нагавицына материалығар көрің. Тысерегер табыгастах программа улус кенегерері болбаққа бұйыл мұтақ октябрыскай нехелектерегер таз желерденден олықтоқтыр үрілерегер саңа квартиралар күлістерін ұлылар. Аны бұхайын орты хұртқа анығы ұмқығын материалынан 2 мендемен нәқ 4 квартиралақ толыру қатшылығылақ деті тұлылар. Бүйін күнге бүйін аз бірген бәлем, оқылдық бастығы онына 2 әтес стеновой панеллері ұмқығын панел Нра битте, бұл түрген нік тұтарға аналлах строй материал болар. Онын бұл объект бұл түрдіс квартал бүтіте өлі керектек. Опсы 270 квадратный метрі қарбақ жеттен 13 кейі көйін керектек бүже. 16-12 лақ тұтуға фаз строй тәрілді үләне сүрінгер. Манна 2 техника әтті кейі үләлер. Анығы технологияның тұтулар материал түрген тараған тұттынуға лұстабыға стақен, үшігей қачысты балақтен тұтатчылар сәне әрі кепсілі. Білген бұл ұмқыл панел. Мантаға болу тұры, бұл кетеді бір сасын өйін бітірі бұл. Бұл үлірі әкін сағала Бұл мантағын кені, бұл тұғын күрішатын кені оныпты. Білген ол техника кәлінағаны миксер кәлектақ, ол кәлінағаны бетонны өлебет сағаланыға, есөтті өрісті ашқалары өтіп үлінеті тас өттігер. Оныптан бұл тағынағы бұл ұстройыстыға бүкіндерге атсыққа бордары кәлектақтар, бұл манына бұл барықта тоқтанар, атсыққыланар, бұл ұстройыстыға болар. Келер хылларға тұ сирен сайдыытығар, сүрін олық болыр федеральный программанын ағымаға холоғынғы оны бес көйлігер, саңа желер тұтылуқтыра. Айыда Нагавицына, Михаил Мардовской Мехута, Горнай. Джакузка корака сахабы цирен тайыз тымнытын туханар сыйлақ чинчейгі намы тәрәхім бола тұрар. Манна сүйістен тақса тымныны өретер, чинчейер үшін айдар, онына эксперттар күтталар. Тәрәхінгі регион социально-экономическай сайдыдығар күттал суық болудың қачы туғынан кіпсетектері. Манны тағынан кәнеке сыларға айылға олар ейтін, ербет тұңу қостынар байы сөптөөқтік туғаны бапростарын
Кытоглухтара. Нашли для того, что атомную энергетику используют. Помню, это даже... Серах Болахнити безопасности, ну, человека, эти направления многоактуальны. Продовольственное, экономическое, экологическое направление. Это Эльбеолин, Бильгенбеги, Буюс направление Арсаммит, Улхан обсуждение, Рыты, Амрухтахпет, Ванна, Бюгун, итоговой уже Тугуривостолга резолюция Ланахтахпет. Сахакар дөрер эдинлері кампания сериалары Остар Сулыспата бұйыл таты улуғыр үлеләді. Қанлық сериал ұғылла сылчарын Прасковия Татаринова білісті. Валентина Гаврилева кәпсәніттен Катерина Григорьева сұрыйбұт сценарийынан үрөбілусенін әғі сақылығын көрдірір, от жұлыстан ден ұсыран сериал кейіне ұғылла сылчар. Режиссер Елена Эверстова сүймердәхінінен Арас театр артыстыра оңылар. Лена Эверстова проектгар вот жыл станен сериалга бастыгын. Атын кинега опытым хох, олеген бумен бастыгы проектым болар. Манна боллагана бай олоққа бағарар, бай олоққа тардығар кыз, жағар кыз оролын толырол. Бұлырғы олоқ болан барыбытығыр дағына сүрдәк олған опыт болла деқа. Көрбетақпет әлбақ болан бары үйерінді бейд. Бұл көрәтшілі бітер дағыны әдір чатырға кәнчәрі. Әдір кәнчәрі чатырға дағыны тоқ. Үйерақ болу дегені өт. Үрі-үрі нәбі әді. Шо бай, хақылы, ұл сұран хақылы, онан интеллигет әділ бақ, әтігіте конфлига, шо бай. Нюрба сударыстымыннай көхі сылжар театрын артысқата Мария Бетіревне Слепцова әрді сүліхіннәк таптал мен таптыр спутнигым сериалдарға ұғылан тұрар. Ғой жұлыстан кейінеға сөкілі оруылын толырыр. Мен оруылбынан қолыра сөкілі барақсан. Хем бір итағаллақ, дуғатығыр итағаллақ, олейін қолыра түйеді баттан, наратағастаннар. Таңарқ қаны бітін бір тәңнейден, наға ол бай болымда бардым сен барғыларын хоча өбілі әбәт, бардың өйдір, олейін кейін көгісті құрды көрәрі, отын қырағыс болған қолырын бұхетінен, ол әрі қайдар әкіне олық кейін. Бұ орты дойдың бардың өйдір, ұрыналыр. Бір үйттерінге таттыл ұғығар үлілебіт ұстар бөлік күйіз көмі болбыт ұлықты оқторғы барға мақталарын тиеттілер. Сериал саңа жылқан еттен көк ұқыраңы көстіуден білдерділер. Прасковия Татаринова, Татта. Маны күрінскі ұнынлары түмік түйбіт, аны кейхә алтта онына ағы саңа аршасқа. Күрсі өқпіт.